Karbi Anglong Autonomous Council New Secretariat Building along Karbi Anglong alongle Eco Sensitive Zone aphan kilometer 10 an keparlo aputhak kachingvai. Diphu Cooperative Building along me kecho, fire brigade atum tongsekot pen nangkepaledun ajok me pamepdunlo. Diphu Rural Self Employment Training Institute asaihem along so-arlo atum pe ri keroi aseke kipi. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Eco Sensitive Zone Karbi Anglong alongle kilometer 10 an keparlo aputhak KNPEPC abangphu atum pen Karbi Anglong Autonomous Council atum angbong arni phai 13 arni akimi Karbi Anglong Autonomous Council abuilding along kachingvai abirta pherangke pen birta nangpale. Labangso kachingvai along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC, Council Secretaries, Forest Department pen PCCF lapen DFO atum sitame chetongdun. Bangso kachingvai along CEM Ronghang pen kaningje pon ke Karbi Anglong alongle kadokave pen 10,434 square kilometer an do. Lasi laso alongle kechimun isi bak ta bang aphan ke pek thekthelo pusi alangli pen ningje. Anparta alangli pen Duarbagori lapen Socheng Dhenta arat atum akesung along CEM Ronghang pen cherap chetodunji pu alamchak chepidun apot KNPEPC ameiphu lapen kongchunbang atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kachoro pado. Kaziranga National Park 10 kilometer, mane kilometer 10 extension aputhak lapen eco sensitive zone aputhak hadak arat atum aphan chingvai pin pensi 10 kilometer Kaziranga National Park extension lapen eco sensitive zone nangparlo labangso aputhak si nelitum CEM aphan nangchetongsi nangchingvai. Achak ke Karbi Anglong alongle ke Kaziranga aphan pinangne, kechit ta pinangne puthak thak do. Si alang pidun apot alang aphan choro. Non ko kavelang nelitum case kipi aphan si nelitum ta chisi po. Athema nelitum pusar pusar din nangkedo alongle, angsong angsong pensi nelitum alongle nangthidetji pusi kemathalo, lasi nelitum abangke alinga abidi tame klempo lapen ke Karbi Anglong CEM Ronghang sangho labangso ning kethe nangchechakdun apot, longle ke pinangne pu nangchechakdun apotsi nelitum ning thelo, penang aphan choro. Hadak Duarbagori along loksi 30,000 bak do. Socheng Dhenta abang ta 30,000 an bak sose. Ako isi lang namote 100% Karbi pule atumsi kedo pule kuda kachok. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan Kohora kevang ahut ta nelitum chetongdunlo, lapen memorandum alo ta pidun, je prapjin pen 10 kilometer Kaziranga National Park lapen eco sensitive zone cancel nangji pu memorandum nelitum pidun. Lapen alangli ta nangchechak pakang, je labangso aputhak, nanglitum a-problem aputhak, homoisa aputhak, neli ta chini, lasi nelitum ta chingvaipo, lapen MLA, Law Minister banghini, Atul Bora, lapen Keshab Mahanta aphan alangli arpu pidekang. Lasi atum chingvaidun alam. Diphu Police Station keparlo angkang arni phai 13 arni adap porphai 10 apor malom Diphu LGRB asaihem kedo Cooperative Building along me kecho. Diphu rongsopi angkang kedo Diphu Cooperative Building along kejor kelan aphan han pen chenglok kulat along ason ason kejor kelan aphan kebi asirkut along pen me kecho chenglo. Arni phai 13 arni, arni keso pen antang keso parpik ajok Diphu Langpi Dehangi Rural Bank along anta me choteran damlo pusi kethekdunlong atum pen pachini. Sitame tongsekot pen fire brigade atum aphan birta kepi ajok me choteran bom ahut fire brigade atum pen me pamepdunlo. Kopuson pen tong me kecho longlone klardak alam birta ketok apor ahut anke pachini ponthek abang avelang. এইটো তাৰমানে কি, মইতো ঘৰত, মোৰ বেংকৰ পিছফালে মোৰ ঘৰ। মোক একজন বেংকৰ ইয়াৰ পৰা পইচা উঠাব আহিছে, তেখেতে মোক খবৰ দিলে, "চাকৰিটা, বেংকত জুই লাগিছে, আপুনি মেনেজাৰ খবৰ দিয়ক।" মইতো দৌৰি পেলাই আহি পেলাই দেখিলোঁ যেন বেংকত লগা নাই, বেংকৰ তলৰ ফালে এটা গ'ডাউন আছে নেকি, গ'ডাউনৰ এফালে যেন জুই দেখিলোঁ। তাৰ ফায়াৰ ব্ৰিগেড ফোন কৰা হ'ল, ফায়াৰ ব্ৰিগেড আহোঁতে দেৰি হ'ল। তাৰমানে LDR বেংকৰ, মোৰ নাম মনা চক্ৰৱৰ্তী, মই নিজে দেখি পেলাই জুইটো নিজে দেখিলোঁ, কিন্তু LDR bank, fire brigade আহিবলৈ অলপ টাইম লাগিছে, কিন্তু এতিয়া আমাৰ জুইটো নিজে কণ্ট্ৰল হৈ গ'ল। এইটো হৈছিল। আৰু জুইটো ক'ৰ পৰা ওলাইছে? জুইটো তাৰমানে LDR বেংকৰ গ'ডাউনত পৰা লাগিছে। কেনেকে লাগিছে? কেনেকে লাগিলে এইটো ক'ব পাৰে। নহয়, জুইটো লাগিছে ক'ত? লাগিছে LDR বেংকৰ গোডাউন এটা আছিল। LDR বেংকৰ গোডাউন নহয়। গোডাউনটো কিহৰ গোডাউন আছিলে? গোডাউন এটা আছিল। এইটো গোডাউনটো ক'ৰ গোডাউনটো গোডাউন? মালিকটো কোন ক'ব পৰা নাই। মানে ক'ৰ গোডাউনত লাগিছে? এইটো লাগিছে LDR বেংকৰ গোডাউন। কি গোডাউন? চব্জি গোডাউন নেকি? চব্জি গোডাউন। চব্জি গোডাউনত লাগিছে। এই চব্জিটো কাৰ আছিলে? চব্জি আছে আৰু কিবা কিবি আছে বাহিৰত, তাৰমানে ভিতৰৰ পৰা তাৰমানে ভালকৈ দেখা নাই। তাৰমানে কিমানমান সময়ত এতিয়া কি আছিলে নাছিলে দেখা নাই। জুইটো কেইবাজি ওলাইছে? ধৰক, টাইমটো 10টা এনেকুৱা টাইমত লাগিছে নেকি, এতিয়া কেইটা বাজিছে? এনেকৈ ঘৰত বহি আছিলোঁ, খবৰ দিলে লগে লগে ওলাই আহিলোঁ ঘৰৰ পৰা। ফায়াৰ ব্ৰিগেডৰ গাড়ী পটককৈ আহিছে নেকি? নাই, ফায়াৰ ব্ৰিগেড গাড়ী অলপ লেট হৈছে আহোঁতে। কিন্তু আৰু কিমান মিনিট, কেইমিনিট, কিমান মিনিট? 15 মিনিটমান দেৰি। SBI Rural Self Employment Training Institute ahin pen patirpi ponsi Aru niphai 2 arni pen niphai 31 arni an Diphu Rural Self Employment Training Institute asai hem along so-arlo atum aphan pe ri keroi asek ke kipi pon abirta Aru niphai 13 arni pherangke pen birta nangpale. So-arlo atum amethang angkeng kacharjap thekji aphan Aru niphai 2 arni pen niphai 31 arni an so-arlo atum aphan pe ri keroi asek ke kipi pon along bang 31 abangpi atum aphan pe ri kangtip aron, pe ri keroi aron lapen pe ri keroi ahut apun achak ko-ansi ke-en nangji lapen chojor cholang asai along kosonsi kapangni nangji ma lahai aputhak thanbang lapen kacharlidun long atum pen pherangke atum aphan pachinidun. Itum pangcheng ba laso chiklo, May chiklo tarik 2 pensi pangcheng-ik. A program abang ke Women's Tailor. Itum laso SBI RCT aputhak kaprek kaprek training ta than pon-ik. Pin non ron ma ke Women's Tailor si dopon bom. Facilities abang lapu henlo, bank loan abang nelitum lapen ke direct abang nelitum just nelitum aphan mang ke hedi training si MORD pen apa teacher. Loan hai aputhak abang ke bank atum alangtum aning hang ke apply ko. Sami halaso loan abang ke lapulo je bank atum ta loan abang ke rat apoisa si kajoma si kipi apot bank atum ta mane lang nangkok je laso amo training endet pen rutin ma ke loan aphan kipi lap un-edetji apot. Komatsi je laso training en tangdetlo, klem klem bom, ba monit poisa nangchechuk thek-ik. Laso opportunity ba hadi bank atum mane, bank atum si tangbai si loan abang itum, itum nang pai just training aphan masi artu bana ta. Nelitum ladak ke women tailoring course si en bom non abang ke. Ke ladak nelitum aphan mane business kosonsi klem nangji ma, mane customer pen kosonsi chingki nangji ma, time kosonsi manage nangji ma, lahai ta nangthan pon bomlo. Alogot mane pe measurement kosonsi en nangji ma, keroi koson nangji ma, lahai ta nangthan bomlo, kosonsi charli bomlo, nang ko bang ini. Bang ke kethe mane ini ke lake 30 days vet ha training ke. Ta 30 days angbong pen nelitum pini pen pasta item roi-etlo. Mane non pasta kechok bang pini roi pon bom. Kopi pilo first? First ke nelitum frock roilo. Frock roilo, ladet pen half kurta roilo, half kurta roidet pen ahi kedo kurta roilo, ladet pen half patiala roilo, ladet pen petticoat roilo, pini bang ke umbrella frock nangparoi bomlo non nelitum aphan. Atum ke dukan kebi hanta bor-ilo, ajahak atum bang ke thekvek nangji pu ta, mane bor-i pon athema sob ke, mane menmen ke dukan ke khuli un-e mati. Lasi ajahak atum bang ke hem cheroi bom ta dolo. Ajahak atum dukan ke khuli ansi planning kuri bomlo he. Lasi bor-i bom nelitum ta. Non malomso apor aphan birta amung ingtonpo ik sena. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihinamo piputhot birta along vangthulo. Dolamara Police Station lapen Northern Range Dolamara keparlo angkang Aru niphai 13 adap porphai 2 apor malom ingnam a-ingnar school ahem pen chenglok prekjam ason kephalangno abirta pherangke pen birta nangpale. Ingnam a-ingnar rong rubar lolo damsi Bhokto Arong LP School along kitun kedang inghap tongdam daklo lapen kitun kedang-i aphule phukok pen danglok penang an ason kaphalangno tekang lapen BR Tokbi arong Gunda Hanse pu ahem asok puru along penta penang an asok kiji damlo pusi pachini. Anparta Sarthe Terang arong along Mirson Bey pu abangphu pen kachubi akulat so along penta penang an ason phalangno damlo puta pachini ponthu. Non ason thakthak kedamtang arni penta ingnam a-ingnar rong lut dam pen hemrit lapen biri bithung kapanahok tekang aphong dolo. Laso aputhak ingnam raikom asaikam atum aphanta rong arat atum pen kapachini dam aphong aphong lo. Sitame lahai aputhak asap ta RDNA puta rong arat atum pen pachini. Manja Police Station keparlo angkang Aru niphai 12 arni enarlo porphai 12 apor malom Manja Jari Teron English High School along kep angdeng kacharli bom ariso lang kejang pen apran kedam abirta pherangke pen birta nangpale. Manja Jari Teron High School along lo kacharli jirpo po bang kethom atum Manja Irrigation Gate along lang kachinglu dam ahut jirpo bang kethom angbong pen inut kep angdeng kacharli bom ariso lang kejang pen kithi. Lang kejang abirta Manja Police atum kelong pen adim along an palidunsi kiri asai dengponlo. Aphi arni kangsam porphai 5 apor malom ansi lang kejang chok ariso kithitang arpum police atum pen longponlo. Lang kejang pen kithilot ariso amen Kuch Gowala pusi pangtheklo. Karbi Prime Time abangke la-ansi kangtonpon iklo, dumi thakme, kurvangthu.